Naam, wananya watukufu. Namnifanyile signe eka ngamnishiyao. Watukufu wanyu kwezi. D'accord. Tsika utimizi juste na ndrongoo watiti pvanu, halafu wakati woni kimila nyi, insha Allah, wa kheri. Marahaba kwezi. Mwanama Aisha wa Mangoreshiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وحبيب سيد العالمين محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي بلغت الرسالة وأدى الأمان ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا وأتاه اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلى عليك الله يا أبا القاسم. Wananya watukufu, wazalendo wahe Komori, wandzani wangu, ranyi mlio harumwa ye Komori, ranyi mdjihundrao harumwa yentsi ya Farantsa, nano djuwa djihundrao harumwa ze bahari mbali na mbali, ara mhuyu, ara mtiti, mume, mshe, wambwana, nano watso wambwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani, ngasina muda mwindji, kamdjanisha narongowa, bal baadhwi yahanyu wakaudjihundra wedjusa masuala, epvanu Muhammad Barufu enge mndru hindri. Haizo, leo tsihundre furswa yinu, nidjaridjari hadisi mbapvi pvamwidja, nesha lizio kana ze mimbari zinu pvoko ndo rizirengao, zisunguha dhikri, bimaana besheleya, laheno harumdzimo harumwasi, ya hwesheleziana ili ritsidiwaze iza rihundra rangu 2019, khaswatan, ikao zisunguho kana ndo sababu hakuyu radjihundra rarenga zahala zinu. Watukufu, apvo handani ndo ka nganimtsahoni swamaha, esa ngamdjokana ngamdjoka mle kabisa, natsika handza nswali maharibi rangu ngeni djeni kentsi pvamwidja nanyi. Yapvo nganimtsahoni swamaha, nirudi nimtsaheni, mswubiri ndrondrondro, ritafiti pvadzima ndrondrondro, e mahabari pvoko ndo nilo nayo, nandzo niyanyise pvamwidja nanyi. Mahabari pvoko ngamhisu kana, izo ndjoka hamba kazina tsodjipviya, haini mndru ba hata wa karibu mwami, ba hata wandzani, ba hata wa urilo harumwa mbwana, sha ridja wakati pvoko ngeladhimuo, ritire ze leçons za baadhwi ya mirongozi na tartibu pvoko ndo rizienshio. Haizo wananya watukufu, nganimeyoni kabisa, na utsaha uhutadjifu ho djumwanyi hakuyu, uka mfanye tartibu hata mpartage au maximum, e video yinu, na mi nganimbwesheloni marahaba rangu kabula raha mwedja kamzifanya, ndro nini bweshele marahaba, wandru pvoko warenge fursa iyo, warisaidia waheze media. Nimwambeni ukana mba pvanu nakantsi pvanu, pvanu ngami mlemevu ye ziungo, ngami mwade, ngamdjokana ngasi wakati wa mabuhuo. Sha, ho muda, tsihisi ukana ngiyo wadjibu, ndje nikentsi pvamwedja nanyi, rihadisi mbapvi pvadzima, ili ripvirilie baadhwi za makaulu, na baadhwi za ndrongoo zindji pvoko zipviri, ngamwamini ukana, ngazidjo ukaya na marunda mema ho djumwa hayina mdzima harumwa nyi, mbo setsena mrudi mnelewe, baadhwi za position pvoko ngaminazo. Ngamnote mna fikira tso yandjo itswani, namnipve dakika. Naam. Wakomori kwezi, baada ya nisana tsaze soma zahangu ho djumwa ze habari izo, handani, Hamada hili mzidjwana monesa nindro yapvo ukana tsiho morongowa, yapvo baada ya izo ngapvo zindji pvoko zipviri, na hahandzani mnikeni mba image harumwa za nkili zahanyu, za ho muda pvoko ndo nlo nuwo rangu natsurenge fursa inu nadjeleza, na mwesheleye le kafa pvoko ndo ladjiri harumwa mdji wa Dzahanidwe, ikao lirwaya djukumu la wadzadze hatru harumwa mdji mtukufu wahatru wa Dzahanidwe. Une semaine apva yaho suku ula, tsiundriho kana rangu yapvo ndjarenga mrongozi. Yapvo ngamrengo shwaba hashinu rangu, nipvehe mihono wa maranga yahangu. Ho djumwa baadhwi za mauti, ho djumwa baadhwi za maiti, pvoko ziparihaniha harumwa muda uwo, no ziladhimu bal iketsi hundru e fursa tsipveha umuhono wa tanga wahangu harumwa ze video pvoko ndo nako zifanya. Apvo handani ndo tswandisa harumwa wadzadze hatru wawo, Mnyezi Mungu yadjo warehemu, yawalaze pvadjema, Mnyezi Mungu yadjaaliye ike yakawapara yamba ila ndesa ya ukaya warenge, ike hawo hentsi za miongo mema na mahalani hwema, insha Allahu, yapvo pvo nlo harumwa mdji wa Dzahanidwe, ngamprofite wadjau, nonese le tanga pvoko ndo nlo nilo mimi personnellement, lahusiana na mdzima harumwa wazee wahangu watukufu, ikao majirani pvanu, wadjau waho mdji mtukufu wahatru wa Dzahanidwe, ikao hafariki une semaine après, mzee wahatru, mzee Hassan Saidi, ikao wo mengoni mwa wazee pvoko rikanao harumwa le bavu lahatru linu, wo mengoni mwa wazee watukufu waho mdji wa Dzahanidwe, mwanadamu pvoko hata haka raisi waho mdji wa Dzahanidwe, harumwa muda mwindji, he hantsi ye tarehi pvoko ndo Mnyezi Mungu yamumbiya na ngamwamini ukana yo tarehi ndjema, sha ngamshukuru ya Mnyezi Mungu wadjau, wa Mungu yadjika udjaaliya, yarenge shumbe shahahe, yamrwaya, hata yamwaswilisho masiwani, yenda yakahumrenga iho. Esa ngamdjuao ukaya, ze tabu pvoko ndo rilo nizo mo midjini, no harumwa ye mabavu yahatru yahusiana ne ze maiti, ikao ndo zirihundrao, ye suala iyo ketsi nyangu. Na wo mwanadamu pvoko ho mi utsodjundra pvanu nimdjuwe, tsi mundru kana haka ujere wo mdji wa Dzahanidwe, tsi ndo tsoka haka hujere sha hata hakana ye kesi, no udhwamana, no uraisi waho mdji wa Dzahanidwe, wo uhudumu ze hafani za hayina mwana wahe wo mdji wa Dzahanidwe, ili wamwaswilishe ho masiwani ya dziho. Haizo, ngwadjaaliya, ngamdjuo kana haro harumwa ze dhwamana izo. Karidjakana muda mwindji, yapvo rangu ya roha bo Mngu ahipvendza, hamade mindji yontsi piya ngarudjokana pvandjiya na hitilafu, na pvo karitsundjiya runduwe ngamdjo uriswamihi, yo nde mana pvoko, esa izo izadjiri, hawe zidjiriyo, izo nde zilo mo midjini hatru sontsi piya, haizo ngamwamini ukana pvala Mnyezi Mungu wadjau, haka humkusudiya yamsitiri, na ndo tsomrwa hata yamwaswilishe ho masiwani, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, mdzadze hatru, ikao ndo yakaye naye, ike Mnyezi Mungu ngudjo mnika swibra ya uhelewa ukana ila rehma, ila neema nkuyu, Mnyezi Mungu yakahumfanyiliya, na ndo tsorwaya mze wahatru yatsidjo djarwa nyombwe, wakati ba karitsudjuwa, yambaliye hata yamwaswilishe hula, yamhatimishe harumwa ye masiwa yahatru. Ngambeho wadjau, ze umuhono wa tanga wahangu, hodjumwa ze ahali zahangu, mazimedji wangu, waho mdji wa Madjawani ya Mbwankuu, ikao mwono harumwa ze réseaux sociaux, wahundrana nele kafa dziro lila, wahenda, wahawa, na beni pvokolorwa mashini za travaux publics, baada ya izo wahisiza pvala. Hawontsi pia, Mnyezi Mngu ngudjo warehemu, yawalaze pvadjema, insha Allahu, yaridie djaaliye, ikao mahalani wakahenda, wende mahalani ha khairi, insha Allah. Ngam mbirilio wadjau, nipve ho mwono watranga wahatru, djumwe mwanamshe wahatru, ikao mwono harumwa ze réseaux sociaux wadjau, yafariki ze ntsu rakanizo zinu, waho mdji wa Ivembeni, ikao hafariki harumwa circonstance ndzidu halisi, ikao haini mwanadamu ngudjo suala, sha Mngu nadjaaliye, ikaye, eka pvadjiri dhulma harumwa mfu wahe mwanamshe wahatru, iparihanihe haraka, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu pvahe, insha Allah. Ngamrengo e fursa inu wadjau, nipve ho mhono watranga wahangu, harumwa ye mwananyasi, mwandzani watru, ikao tsika mengoni mwa wanashe wahe, wakati waka waraka udoro mpira harumwa mdji wa La Courneuve, Stade Jean-André. Yaka mengoni mwe mazuki watru waka uripvililia, na nde mwananyasi waho mdji mtukufu wa Maoni ya Mbude, no tsi hasababu ndele fudjari la Msaidie, nde mwananyasi Gamal, ikao hafariki dunia, ngasina muda mshashi pvanu, hapvahiziwa ndo masiwani, tsi ho modjuwe za ho wafati, na ngamshukuru ye mwanama Nurdin, ikao nde yakao nidjuliza wafati uwo. Nurdin mwambieni ukana, insha Allahu, le 10 septembre, ngaridjo tsanganyiha harumwa mdji wa La Courneuve, ha upvirilia rifanye tartibu ya tahtima he mwananyasi uwo, ikao rika utsabu hasinaye, kapvatsi shababi harumwa mdji wa La Courneuve yatsuka humdjuwa. Ngamtimizi harumwa ze mhono za tranga zahangu, nipve ho mhono wa tranga wahangu hodjumwa mze wahatru, mdjomba hatru, mze Ismaila Swalihi, waho mdji wa Mtsangadju, ikao usiku wa djana hapvahiziwa, hwaswilo masiwani, yakaye nasi pvanu yafariki dunia, yaho warakaniyo, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu, yadjaaliye ke mdrumshe wahahe, ikao wo mwanamshe wahangu wadjau, omba pvahanu yaliyo, ike nge harumwa rehma, raye, ro wana, pvahe Mnyezi Mngu yadjaaliye ke wo yesa yatrende, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu, ikao wabakisha wahentsiziwa maradjei mema, insha Allahu, upande uwo ngamkazo yapvo wanama watukufu. Ngamdjibu ze salamu zahanyu, hanyu wontsi pia, nimwambieni ukaya wa alaikum salam, isa mka wendji mwaka unipvesheya ze salamu zahanyu. Baada ya izo kwezi watukufu, ngamrengo fursa inu, nrudi nandise ye suala pvokondo, e masuala pvokondo yani hantsi pvanu. Sha nandise rangu hodjumwe suala yahusiana no mwe hantsi wa pvatsina ndzia za uhaki wa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, omba pvahanu pvokondo ye hantsiwa, yapvo tsi ndaye wayeshe sha raye, ra Docteur Abdou Salam ikao. Omba pvahanu wo wayili we hantsiwa, we hantsiwa ha ndzia za dhulma, yapvo bo Mngu ahipvendza mwono kana ngasina muda mshashi pvanu, ripvirilia ha tartibu ya handza ridiri sherehi wo usiku pvokondo ya hantsiwa ha ndzia za kimahakama, hukaya pvala he hantsiwa zifungoni, haizo mwono harumwa ze réseaux zontsi pia, ze réseaux sociaux, e namna pvoko ze ndrongoo zo ndo zako badjiniwa. Sha uliho tsi djaya. Mnyezi Mngu yadjo wahafadhwi, yawadjaaliye waenshi na moyo, yawasisa ho magalini pvokondo waliyo. Mnyezi Mngu yaridje rundre fursa pvatru, rimsise, hau riwasise, harumwa magali mayi, djayayo kama tadinu tudan. Wanama watukufu. Ngamréagisse na utsaha swamaha, esa tsimwambiani ukana pvanu ze ndrongoo ndjo amba pvanu, kazina tso mdjibiyani, na mimi, eka tsi kantsi pvanu ngamwambo ndrongoo yo, mi tsi ndo kantsi ukana be ndrongoo zidjo djibiya mwanadamu kadha. Mi upvirilia ha tartibu yokana, ntsipvwesheo hau tsirongoza mndru nayi. Sha ha bahati mbi, ngapvo wanadamu pvoko wanipara ze ntsu zinu, esa ngamdjuao ukana hini mbapvanu rakantsi, yapvo ze réseaux sociaux ngizo yapvo, esa ze video ngazifilmewao, wandru ngweshiao ezambwao zontsi pia, ha tartibu yokana ngapvo mdzima harumwa e mafundi watru. Yaonesa ukaya na ritsirudi ritsanganyiha ha sababu kaya ridje rombeleye Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi dua ba kadjafariki. Ritsirudi ritsengeleye ridje rikentsi ha tartibu ya ufanya hauli ba Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge namo. Baada ya izo wanadamu wakaunipara, epvala inga mfikiriyo dje epvala zandrongo zila mzono ha dzitso djema, epvala ila haki. Yapvo ngamwandzo nirengeze mbapvi, esa ngamdjuwa ukana wakati pvoko ndo radjundra zo micro zila. Yapvo wakati, si handza mndru andza atowe makaulu, mndru akaka shindi ya yatowa, ya waswili ye namna pvoko ndo mndru yadjo yakusudia. Na sontsi pia si wandru pvoko ngasi harumwa bwana, yapvo ngamuamini yo ukaya, karidjadjo kusudia ritowe makaulu, yadjo kamayi. Haizo wananya watukufu, ngamrudi nimwambiyeni ukana nampartage ndo video inu. Nrudi nimtsahini swamaha esa ngamdjo kamle ndro ndro ndro, pvanu raha ndjandisa, na ngamihule na handisa, bo se shidjo hundjisa pvanu nde adhana hele ensha. Ngamredjeyi, ha urengeze mirongozi, pvoko ndo ya zuha iyo ya baadhwi ya wanadamu ikao waka udjitamka he namna iyo. Nonesa ukaya, karitsu tsanganyiha harumwa ye mabangwe yahatru, hasababu Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, itso ndo tsoka umtsanganyiho wahatru, ngaritsanganyihao ha furswa mbili khaswatan. Ye furswa ya mwando, ndo kareshelezisa wanadamu ukaya pvanu ngirikana sina mwanadamu, ikao Wakomori ho ujimlifu wahao, ho wendji wahao, ngwakubaliyo kana ye mwanadamu wa kweli. Ngwakubaliyo kana ye mwanadamu pvoko hawana mbwana. Ngwakubaliyo kana ye mwanadamu pvoko hakana hamu yahe ntsi. Ngwakubaliyo kana ye mwanadamu pvoko ye handzo Wakomori. Ye hwendelea yawaniye sharafu shahe Komori. E mwanadamu uwo, handzia zitswa za uhaki, harengwa haye hwapvala, ngutso dhulumlwa rangu he ntsi ila, pvatsina hata mba haki itsokao yontsi. Iyo ngiyo wajibu. Iyo ngiyo wajibu. Si wana wa karibu mwe mze uwo, si wandru pvoko ngariwaniyao ye mze uwo, haini wakati ridjo waswili o mois de mai, le 18 mai, reshelezi ziyo Wakomori. Rewaswili le 21 août, reshelezi ziyo Wakomori. Neka karidjazifanya, yapvo ridhulumu bo Wakomori. Esa Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, harambia risikiniyo wandru wanu. Hamba namsikiniye mwanadamu ikao haka mfaume. Ani mfano haka raisi, haka mfaume, hadja djundru hadhalilishiha, hasisi, hapvungulwa, ani wakati rilo nuwo unu hadjundru kana katsina fursa shinda yake nilo djibo kondo yakanilo. Namsikiniye mwanadamu, pvoko haka tajiri, Mnyezi Mngu hende hata hamna nde fukara. Yapvo hosikiniya mwanadamu ulo zangoni, hama Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, asi humsikiniyaje. Ndo karidjuse, mipvaya na risasi ramenga ngarudjo rawane, hauri mtowa yapvo, na ngarudjo kana karina ushinda. Eza ribakishiya, fad'uhu ila Allah. Ndo humombeleya Mnyezi Mngu, ndo omba ho Mnyezi Mngu, rimombele dua. Iyo nde mana pvoko eka ritsanganyihana pvanu, ha udja resheleza Wakomori ukaya Wakomori, e bwana wayi hasiwa pvanu rangu he ntsi ila ngasina maha, pvatsina ndzia za uhaki. Badi iyo nde dasturi ya kikomori yahatru, retsanganyiha mbapvi hanu, hata utsodjuha, si tsomba na ritowe fatiha. Ye dua riombao ila yahatru, naye Mnyezi Mngu yamtowe zangoni, djapvo ko hatowa rizaya, wao ngwakaona moyo, sha Mnyezi Mngu akaurongoza harumwa Kur'ani arambiyo kana ndini, ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما. Urudi uwo Mnyezi Mngu ambe, ya Rabbi, nirehemiye waniza wanu. Yapvo, yo wadjibu rifanye ze ndrongoo izo. Donc, ngaritsanganyihanao pvanu ili ripvehe risala hosoni mwa Wakomori. Riwashelezeze, riwarambushiye. Na beisha maudu Sambi hatolwa, ngarombo Mungu, edja zila zikaye, ilo Wakomori no wana wadjoka hudja wadodjuwa zembi zatimwa harumwa e Komori ne mwanadamu we. Ngarifanyo zila ili rihashirishe wo ulemengu kamili, ye communauté internationale, wadodjo kana pvala mparo kadanyina mdru, yakamba pvahanu dja pvala, yasiwa ha namna kadha. Apvo ngamwandzo nkusudie na swili daba. Ye fundi watru ikao ndo yatowe makaulu yayo, tsuka pvo haka urambiwa kana ritsitsanganyihe. Ngam aminu kana hamwe yahahe nkuu, ndo kana mfanye tartibu, runde tartibu yo upvira, hata mze ola rohe pvala, izo zodjo hambishiha, she zo ngamdjo rudi nzidje. Mimi ngamuamini ukana yo nde makswada. Sha ika ulime upvere, upvembe uhambapvi, yo udjo humkiniha. Pvahe mwanadamu helewa namna pvoko tsi nde mwanadamu pvoko ndo yadjo kusudia yambe. Haizo eza ribakishiya yapvo, ndo uka rimwambiyani ukana nariswamilihana, ho djumwa le potro pvoko ndo ladjiri, eka mkonsidero ukana lo potro, hawe namna pvoko ndo mwelewa, eka mwelewa nayi, ba iyo tsi nde kusudi, wao wanadamu pvoko si uka sinao, ngarudjo ye hamu yahao, neze hamu zahao, harumwa bwana inu, wo tsi ndo wandru, wadjo dja watokole ye kaulu dja ilo, la uka li décourager wanadamu. Par contre, ngaregreteo, hulo kaya no wanadamu wa Komoro, wakati rilo no unu, wasi walala, wadiwazo kana, bal, wadiwazo kana pvandru ikana sina mwanadamu. Ngwaparo harumwa marengo dja yala, ngwaono ndziro na udziro ho djuha wende, wende waonese utukivu wahao. Badi pvanu silamu rambiya, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam rambiya, ukaya, badi eka kuno shindo zihara zaho mhono waho, ngetso zihara zaho ulime, ngetso zihara zahe roho, he nafsi moyaho bo mwanadamu, ema udutswa kiyama ngodjo kaenda ndo wambe nungu endo no sono Mnyezi Mungu. Na we huka hunu, huka wona dhulma, kudja subuti wahima wambe ukana tsi haki ze ndrongo zinu. Huruwa humiya hudungu. Na baadhwi yahao, hata walo ndo wona ngwadjo kana ngwatsimbo nayi, ngwazambao itsiongozo kana rikentsi rudo redjeyi. Haizo, wananyasi watukufu, yapvo ndo tsaha swamaha zahatru, ridi en même temps, ni profite harumwa ye suala iyo, wadjau, nonese ukana, ngamdjuao kaya, opvapvanu pvoko ndo rapvoso pvanu, rifaliki harumwa suala ya voti, ne zo mengoni mwa ze ndrongo zane hantsi pvanu, lazima nizambe. Sha, ngamdjo redjeyi harumwa mna nukta mtiti, ba tsimwambiyani ukana tsi ho morongo wa mtsidjo, mrame nini, mtsidjo ndjiya, uipvivu wahanyu nami hapvo yaka ngamdjo ka humredjezani dingoni. Wananya watukufu, ngasiyo harumwa bwana yinu, rangu 2019 ngamzidjuao hanyu ntsi piya. Djumwa tso djare hima rambe ukana tsi djao, na wana. Leo Muhammad Barufu kartsuwone, epvanu eza djiri ndri. Bo Baru badi uredjeyi dingoni, a-a. Pvanu karidja redjeyi dingoni. Karidja redjeyi dingoni, wala karina uparo redjeyi dingoni. Esa si karitsidjo wesa tomo ha Mnyezi Mungu, ngariaminiyo Mnyezi Mungu kana hwenda ngudjo rinusuru, ngudjo nusuru e mbwana yinu, ngudjo nusuru e Komori. Djeheli pvoko hesa hanusuru baadhwi za daula, harumwa ye Afrika. Sha, pvanu rikontso pvanu ngarambo mirongozi, rinaswahishane harumwa e mbwana yinu, e namna yasudjo uhima ribaliye riwane, ha namna pvokao. Ike, engeri dwe henda hinye he namna pvoko ndo raka hambe mbwana yinu kana nariwane, wallahi, uksim billahi nganimlapvoni na Mnyezi Mungu kaya, Azali woyi djo ka hasi montsi. She problème rilo nayo, utswambilana ndrabo na unafiki. Hambilana ndrabo na unafiki. Wananya watukufu, ngamtowe mfano. Ngamdjuao nyontsi piya ukana mimi, tsirengwa tsende tsiyehwa 48 heures Ruwasi, ha sababu yokana tsidjundru yapvo, ndami na fundi wangu Fahardine, na Nurdine Mbaye, na Hadji Mbaye Swalihi, hata ha sontsi piya ridjundru yapvo. Elarifu, sontsi piya sonrohe mbwana yinu. Ridjundru yapvo. Mimi, nganimweshelezoni hadisi. Ba mimi bwana ula, nenda na bousculer pvala na mholle café. Ula déjà ndjaka humdjuwa. Ula wambwa, pvale hambwa ndo pvitsi, djambwa Saidi, ngamdjo neshelezani mdjuwe ze isimu zahe. Sha pvo naishiya, yavumbulwa ye isimu yahahe, tselewa Said Ali Shaihani, yahambwa Saidi. Bahi pvo nelewa, na mi tsidjo eshale Shaihani, Said Ali Shaihani, pvangu tsifikiri ukana, ula nde Said Ali Shaihani, ila nde mana nende na mdubiya, namba kutsupvira pvanu, zuki wangu Roger yadja ndjiyo mbapvuni, rambousculer pvala, ramholle café ila. Sha pvanu amba pvanu nandzo na swili daba. Badi pvanu, tsimwambiyani ngasina muda wananya watukufu kaya. Eka ngarandzo mna haramu wa iri monese ha ukweli, naridjitolee, narentsi uhara, ukana mdru ngudjo rengwa nende yafungwa. Narentsi uhara, ukana mdru ngudjo remwa mna lamanda. Tsirengwa pvala Mnyezi Mngu ngudjo bariki ye mwanama mtukufu zuki wangu. Maître Larifu ikao ndo yana assisté harumwa ho mahala ni pvoko ontsi pia ndo nakaupvira. Ngudjo zitola ushahidi. Ntsuka ntsi pvanu ndo mwambiyani ze mali pvoko ndo nakauzitowa harumwa muda uwo. Djumwa tso hano sa mahakama, mweshi hata certains imbéciles warenge dossier yahangu, watriya harumwa ze média, Barfu ngudjo ka urisquer 3 ans de prison ferme, na wo kwatsudjuwa yentsi. Na mi nakaumwambiyani mome benu kana ritsike wahara, ho dubiya mdzima harumwa ze imbéciles zinu, riware mapvi. Ba hata uwajuruhu, ritsireleze ndrongo izo. Ba karina urendwa ndrongo. Mi umwambiyani ukana, ze ndrongo pvoko karina udjo ufanya, ndo undjiya mdzima rimrenge, rifanye rusha bo enlèvement, ese shosho henda hata shikalifishiwa, harumwa hawa ya séquestration, shosho henda hata shikalifishiwa, harumwa hawa yokaya na pvadjiri terrorisme, huterroriser mwanadamu, eka humdjusa, humrwaya hwende umnye hamba pvahanu ngawe naye, yapvo ngodjo puliwe GIGN ne RED, ndo wadjo hudubiya, mi uzamba nadi. Pvanu wanama, owendji wahawo kwadjelewa. Eka rende rireme mdru shelambe, rimhola kafe, rimhola madjamro, na muzise mwanamshe wahangu Hadidja Himidi. Kodjo nswami mdzadze Hadidja katsi kumbe simu ya otrengweni. Na muzise mwanamshe wahangu Nashida. Na muzise mze wahangu tsoriko hamba mze Dziwa wa Shifumbuni ya hahunu, Abdurrahman. Wandru wandru pvoko tsidunga nawo mi rangu hunu, ho garini. Bahi wanono tsirwa mna shononde. Tsika twari, je n'ai rien à foutre. Ngarendao, rende rasise kafa. Mna haramu ekari mparisa. Tsibala na trimosi ya madjamro. Pvoko wakati polisi ya hadja mdru nakahumnikayo, nde mwanama zuki wangu Samiri, grand notable. Bana tsidjihudumu, kana ngamwono mwanani. Tsidjihudumu kaya, ngamwendo ndena wane mi na wandru. Maadui mubini. Sha ndjaka ntsi ndo fwaria. Eza djiri ndrini wanama watukufu. Horoha hunu, tsilahe mdzadze kane kahuzisiwa mi mdru amba ngamina 2 semaines ntsulalo dahoni, ngami SDF kutsudjuwa amba pvahanu pvoko ndo nienshiyo. Hau wambe ngamningo lalo garini, esheleka, wado dja pvanu wadje watsahe wadjo mbanu ngo. Yapvo tsidjihudumu he namna iyo. Ndeheli ya mwanadamu, wendo harumwa bwana. Sho uhara wahatru. Ungo mwindji hakuyu usababisho enda shonga wanu warenge nvuu. Wanadamu pvoko riwabaliliye marengwe kwatsina tengwe pvoko wakaulenda. Wanadamu pvoko riwabaliliye masoyo. Osuku nahelela Hamada Hamadi, harumwa msiri wa la Corne pvo raka uswala mdzima harumwa wadzadze hatru. Hadjidjuwa dabwahe. Juzi, dimanche raka uswali ya mze wa, samedi raka uswala mze watru mze Sima Swalla Swalihi, pvuna waswili hundra honi tsemkana, pvala Hamada Hamada kayapvo. Tsamba apvo, mi ntsu maraba nidjumkina nimoneke kani mramba surwa, apva mamfo bure kwandru mtsu wadjuwa. Sha, hai. Tsamba apvo, izo ngizo na faida ndi ukomi. Tsamba izo, kazitsina faida, harumwa akili hangu, wakati rilo nuwa unu tsisa tsi évoluer. Yapvo ndjadjona Hamada Hamadi pvala, ndo djikasela tedukana ngamna mshangazi, au ni muwa, au ni mvure mshalambe. Mnenge hale, tsidjo zifanya, zabari, bari osuku ramhundra la Corne-Neuve. Emdru ya subuti ya bwe hanywa hahe, pvo yanona na puha, na ndzone ndende na mdubiye, na sihwa ni makiloti na kadha na kadha wontsi piya, omdjo mtsanga djuwa ka wontsi piya, emdru na mwana ya bwe hanywa hahe Nurdini Mbaye, basi. Nurdini Mbaye, basi. Na pvo waka wendji, wandru wahembwa naye hatru. Sha we mi ngwangaliyao, na wandru pvoko ngwadjo kana shila shetwani. Na mwone zadjiri harumwa ye Farantsa, baadhwi za daula za kiafrika. Heli warengao ze dossier zao hwendza shonga wandru pvoko ndo watsimbo wandru zao na yi mula. Ngwawandjiliyao hata mwa loteli. Wadja warengwa pvala ndo wametwa en garde à vue. Eka ri blessé mdru ngaridjo utsanga ri hundre taratibu ri lipve, emba pasima yahe. Yapvo bahi ze ndrongo zirapvo, sha wadjo djidjuwa ya dabwa hawo, wendza shonga wao. Sha no, kinyume ya izo, uhara pvoko mdru katsudjuwa ndrongo eno ndahupvi. Ehe, nge mimi nenda narengwa juzi ila. Naremwa lamanda, tsidjingapvi, tsiremwa lamanda ya dégradation de lieu public. Tsiremwa lamanda ya mdru amendi ni hari bahari tsi manifester, pvatsina autorisation. Tsirudi tsiremwa lamanda, ba tsundriha harumwa mahalani, pvoko kedjaladhimu nundriha ihwe sarika harumwa période ya covid. Tsirudi tsiremwa lamanda yahusiana no gari lahangu ba litimizi 48 heures à l'aéroport Charles de Gaulle kalidjaroha. Tsirudi tsidja baada ya izo tsika utowa pvali, nilipve mavoka wandunge. Tsirudi tsidja baada ya izo, pvo nenda nda hata Mnyezi Mungu yadjaaliya, natsu taabishiwa harumwa ila mahakama. Sha tsirudi tsidja tsinkwa stage, bidwe nzifanye, bidwe zilipvwa, tsika utowa mali na kadha na kadha. Hayi. Karika ravirelewa ukana pvanu kena ukiri namna iyo. Ika ngariwano bwana, yapvo nge bidiyo riwane ha ukweli. Haizo, apvo ngamdjo ona bo kana nde nipvo na ndjo pvande uwo. Ndo ka mimi wakati rilo nuwo unu, nono, tsina udjitambwizana be ngamremo mndru tsena. Esa tsuka ngamro, sha ngamwandzo, enge ngasi hale groupe ya kiukweli, na kaudungana mi na Fahardini, na Likari, reka suru kano mabanu ndo bala ngaro ndo ratsi se dega na kadha na kadha wadjidjwa, ye juzi rendo aéroport, renda pvo ambassade. Renda rawavuriza mafitsi yala rawahala harumwa ye magari yahawo. Rundana na ndrongoo ndri. Rundana na ndrongoo ndri. Ko ngwadjuwa zirundrao. Donc, yapvo narike radhi, hasontsi piya, relewe ukana pvanu bwana yinu, ngandzao persistance, bien évidemment, sha ngandzo rike na détermination ya ukweli, na volonté ya ukweli, ya uka wandru walo hula pvwatso shindo djaniya, ngiyo wadjibu riwaniye. Ngiyo wadjibu riwaniye. Wananya watukufu, ngamredjeyi harumwa ye dossier, pvuko ndo ilo muhimu, na nde dossier paswa wandru ezitswa yaheze voti. Nimwambeni ukana eka ngamwesheleya wananya watukufu, tsi zamba pvanu nadukana. Badi pvanu Mnyezi Mungu, kana urirwaliya ye rehma yahahe harumwa ye bwana pvoko ndo rilo nayo yinu, tsi mpaka ye makufari no wanafiki, washenzi mazetwani pvoko ndo rilo nawo, wenda wangariya Azazili. Azali, wala Azazili, pvanga fundi wangu tsuwo juzi rika bressure daka onesheleza simu yo kana wala Azazili. Wenda wangariya Azazili. Hata mpaka Mnyezi Mungu hawapvenu wontsi piya. Riwarambuwe. Rende hata watsolo dja ha, wechila wehenda mdzima, mdzima, mdzima. Hata ridja riwaswili harumwa wakati wa ha. Inde tura ya mwiso bwa Komori. Inde tura ya mwiso ndeze voti zinu. Ngamwaonao, napvwe ajali nkuu, ndo ka ngapvo malaba, pvanu, attention, pvanga mdjuwao, leo handani, leo handani, nifanya u video, nirenge video inu nipve harumwa ze groupe zahatru za WhatsApp. Ile na mndru adjishiliye. Leo handani, nirenge video zahangu nzitrie harumwa ze groupe za WhatsApp, ani zipartage harumwa ze groupe za WhatsApp, ili wandru wadjuwe kana ngamrongoo, sha mi tsilo dja pvanu nifanya izo. Bahi wananya watukufu. Ye ajali nkuu pvoko ngasi nayo nde ilahe Mkomori yakamba kana nde ko uma mndru yoko nguoni, izo nde zarihundra. Ngapvo wanadamu, pvoko ila washaka ukana harumwa entsi ya Azali, wakada una Azali. Harumwa entsi ya Azali, wakaufanya hazi, hontsini mwe amri ya Azali. Rawaka harumwa ze idara, ba hata même ze CENI. Wanadamu wontsi piya pvahasa wadja warindjiya. Wao ndo wabale beramu narende harumwa voti, narende harumwa voti, narende harumwa voti. Ngamzambo na ngamdjo assumer. Wadja wadabwanya ndru za nkili, wandzo wadjusa ndrumo. Wananya watukufu. Ngamdjelezo ndro harumwa suala heze voti zinu. Hauna be ngamdjelezo heki ya seye hangu. Ngamdjelezo heki ya seye hangu. Napvo ngamdjelezo usiku wa leo unu, nirudi nieleze, nirudi niredjeze, ze sababu zirisababisha ora pvo kana karutsuenda harumwa voti, ezazo nyi mdingo kantsi mwa pvo kana, pvanu, ngasina muda mwindji, harumwa bwana yinu, karidjashinda rawana sinaye, ngena rende na profiter rende harumwa ze élection, babu yende shwaba haya ribakishia. Ani, pvanu eka karitsumdjibuni, pvanu tsu kamrishindi argument, sha ritsolemo utsodo dja rerépéter, reredjei kaulu dzima, ngasi hama ngarongozao, mabubu. Hau wafuma shishiyo watsohishiya, na wao Mnyezi Mungu harambiyo kana, سواء عليهم Yo sawa hosoni mwawo, أأنذرتهم أم لم تنذرهم. Reka weshelezeza, reka kudja weshelezeza. Zo sawa hosoni mwa wanadamu wawo. Ngona pupa la ndjizi. Na fikira zinu wadjiwalo nizo mwitswani hawo. Narende, narende harumwa ze voti, narende harumwa ze voti. Inga ndo rende rarende. Eba ne zabadili hindri. Ko hata mwono kana juzi, mzuki wangu, Mwinyi Baraka wa Saidi Swalihi, na baba hakaradhi Mwinyi Baraka nurihe lawama. Esa hono eza djiri Ndzuwani, wanadamu wenda wazilwa watsidjo wakantsi pvadzima. Wafanye dua ya Raisi Sambi, wesheleye mwananyawo, tsika hulindo kaya, we mdru wa djuha juzi, wamba uka hende nde wa négocier libération yahe ma prisonniers politiques jusqu'aujourd'hui ratsuwaona, wechiliwa, imana pvanga pvandru walo wadjinga, juzi pvanu pvafanywa cinéma tsiyo wandru wakahwichiliwa harumwa prison ya Kokina hula na kadha na kadha. E ma prisonniers politiques wakahwichiliwa, zile nde ze négociations za Mwinyi Baraka, ya Rabbi. Pvanu mdiwazo kana haini mwaha Azali ile nde hazi yahahe. Yatsofunga wandru watomwao hisa ridadja. Hafanya dek, mdru amenini. Ha amnistie wandru, hawechile wa roha mo prison wakaya. Hari la grâce. Yo nde hazi yahe. Imdiwazo kane mana Hamada Mahamudu yambo kana. Mimi harumwa swala Sambi ntsina ufanya demande ya grâce. C'était pas pour rien. Yo nde hazi ya Azali hatsoka ntsi yapvo kadha na kadha. Haizo wanama watukufu. Eka tsipvumbua zuki wangu, Mwinyi Baraka pvanu, bo Mwinyi Bara, wala wandru wamba ngo warosheleyo, wandru wenda watolwa mo prison, wala tsi wandru watari wadjuwa wazimwa wendji. Pvanu hata ngapvo pvoko ze, mdru amenini, wo muda pvoko ndo wayehwa huma, mo prison hula, mula joli ula, uhisa nongo yapvo. Na pvo ngo nasabishiwa no kana pvandru wende we négocier, ndawe naye, karadhi mze wangu mtukufu. Zuki wangu mtukufu, nuhambiwa kana ebo wakati kodjadja, sha tsi taabiha, hoke zadjiri Ndzuwani, ndjahona waheyo micro wafanya mba communiqué, wamba tsi haki, ba zintsi ndizo rahamba bo Azali, ramba ngarandzo apaisement he ntsi inu. Haizo, ngamredjeyi. Nionese ukaya wanama watukufu. Eka tsamba ngamdjo djelezo djumwa suala heze voti zinu. Pvanu ndo ukaya eka wanadamu, ani harumwa siasa, e kipolitiki, bien évidemment, ani ngamdjo nswamihi eka tsirumia kaulu la shizungu, sha pvanu pvaheya en politique, on est amené à un certain moment à, mdru kudjo mendeni, c'est-à-dire que ngasi confronté à ce que l'on appelle le détestable et le préférable. Tsuka ndrongo wandzao, ngapvo ndrongo wakati ko ngapvo ndo préféré ndrongo yo. Ani ngodjundru harumwa situation yo kana, ngawe na zila pvoko zo za uyenga, na ndrongo pvoko tsuka ngozo no kana, sha, bon, j'accepte. Yo humkiniha. Amwe pvanu wanadamu pvoko, ndo wadjundru harumwa hawo kana na ruda harumwa ze voti. Yo humkiniha kana, bon, ils sont résignés à l'idée que, bon, kapvatsi solution tso nda inu apvo ngapvo narende. Sha, badi pvanu, kapvana ndrongo ndziro, hama ulatsa wakati bure. Halafu, mengoni mwa ze argument pvoko ndo zintabisha udo ka ngwadjuwao kaya kwana uganye hosoni mwa Azali. No tsuka pvo kwadja udjo ganye, esa sontsi pia ngaridjo ukana beishe nyantsu, beishe nyanguli, yimisiwa, contre ya Ousmane Azali itsodjo ganye. Sheheli pvoko Ousmane Azali ndo yadjihudumu, ila namna pvoko ya udjardia djazidishe baya na mashako harumwa yentsi. Apvo ngapvo wahafiliha, ba juzi, pvo yenda yahantswa raisi wahe Union Africaine, baada ya izo zadjiri ndrini, ndo kahabulia mna sinyi, heze remarque pvoko nda kaufanyilwa zo imwe yakaukaya. Ukabo mze, pvanu tso bale ntsi ila dans une main de fer. Hafanya mna sinyi ya pvandru kwadjo djuwa hudja djau na djau, habulia wandru ya watriya harumwa piège ila ya élection, halafu wende iho, na ihambo kane mdru djo harangu djo rengwa fungwa mahakume. Wala ndro wakenda prison, wandru wenda Komori, wala ndro wakenda prison ya Ousmane Azali. Bahi, ye suala pvoko mi udjuzisa yo nadi, epva nze ndrongo zabadiliha hindri. Ah, Pvanu eka kamtsutsaha rende harumwa ze voti namrinike solution, namreleze pourquoi mtsuandza mwende. Badi pvanu zinu rambao kana karitsutsaha rende, ze argument pvoko ndo rizambao, zinu ritsokanizo si nanyi, nyi mwandzo mwende leo. Pvanu nyinyi mwandzo mwende leo, nyi nde mwaladhimu mrirwaliye ze argument, ze burhani za ukaya narendo harumwa ze voti. Azali habadili. Wala ndru ya wasiha ya waye hapvatsina ndzia za haki za kimahakama za ushi. Habadili halemewa shukura we shiliya. Sambi ngo yao. Pvanga mwanao harumwa e CENI he hantsi kadha na kadha. Wandru ya hantsi ula wontsi pia wala ndru ahe, ngamzidjo ndro ndro hanami. Harumwa ze mairie, wontsi pia wandru wa Azali, ye ma préfet, wo wandru wa Azali, ye ma député, wo wandru wahe. Hata ho mahalani yontsi pia mahakama. Mwende hata mwono kana djuzi arenge mwana hahe hamvuriza yapvo, ili yaonese ukana bon, homwe hantsi pvala na Ndzuwani pvasa wandja balbala. Wandja balbala Ndzuwani. Ehe, nge pvanu nyi wanadamu pvoko msalegiri, ngamwandzo mwende mwafanye le pique-nique. Ngamwonao ukana pvanu eka rende candidat, utsende candidat mdjo profiter nundra na riali. Ndjendje nzingamanye wandru, hau nziniye wandru, hauka zo ndizo mwazoweya. Za bari ni mlondzo mali, hau mdjo nondzo nafasi izo, zo shinda mobiliser wandru na kadha na kadha, mtsowa mobiliser pvaha. Rawane bwana inu. Za bari ndini mtsowa mobiliser pvaha. Rawane bwana inu. Enga mdjo pire. Ridjo ndro harumwa hawo kana wandru ngwa discuter kana epva ngarudjo henda au karina henda. Bali, pvanu, wala ndru wamboka, enga rudjo henda au karina henda. Na wesa wahudumu ze candidature zahao. Ngwendao, na wotso djori zinisa. Pvala harumwa e mahadisi riyafanyao, pvandra kamwandza reka kamdjadja tsudja sosi ngarudjo henda. Nge mdjo mripasuwe zitswa mrende dje bwanadamu. Ngamdjao mripasuwe ezitswa za bari hindri. Bwanadamu. Kapvatsi hata mba ndrongo yo, ya usababisha mwanadamu yadjeleze ukaya, ngapvo twamaya yo kana ridjo rende harumwa voti. Mimi, ngambakisho harumwa e position yahangu. Na ngamsensibiliser wa Komori ukana eka ngapvo swabaha, na rime sha riwane na Ousmane Azali. Hayi, pvanu ndo shiya, sabu madjeshi tsa wao, Mwenyezi Mungu wadjuko watra mroni. Ngwendo hundru faswaha wasubuti, apvanu, enge opposition inu watsosoma pvareni, pvanu embwana inu itsodjo kaza mbapvi hanu, hayi, pvadi pvanu pvadjo ulwa mdzima, sha kadha na kadha, iza pvareni mwandzo wasoma pvareni. Bo madjeshi ya ushi, ne lelale, mtsona ndrongo zanyu. E Mali, ezadjiriho. Wakana besoin kana population soma soni. Ezadjiri Niger, wakana besoin kana population soma soni. Hata baadhwi za daula na daula. Wanadamu walo na hamu na murwa ne ntsi yahao. Ika kweli ngo madhwamana, welewe sensi ya jeshi wa daula, wodjo urenga zo dhwamana zahao. Hauka tsi ka ngwadjo kana population, ngwadjo kodi ngoni mwao. Sha tsi ka mdru ndri hapva ni tsi ladhimu wasihe, wasihe mdjo mwaro hitswa. Ngaridjo usiha ho handza Mungu. Wanama watukufu. Ntsina udjuwa, ntsina udjuwa wanama watukufu. Harumwa e suala yinu, ikena hari, nitsodjo uruwa. Wasaya wadolize bwau bwau, pvanu, apvanu kakarende, kakaridjenda, pvanu karende, kakaridjenda. Reka rende, reka karidjenda, yapvo Azali arenge. Asha pvo kakaridjenda pvo rimwamba arenge, narenge. Narenge. Eka harenge, problème yo dahu. E juzi. Aha, pvanu, yo tsi ndjema, pvo nga, à chaque fois, tsodo fanya politique de la chaise vide. Ehe. Kweli. So kweli. 2019, ramba karitsuhenda harumwa ze élections za he madéputé. Epvo ramba karitsuhenda si rakubali ukana si nde opposition. Eka pvatsi wahenda, ebana Salimu Saadi. Eka pvatsi wahenda, waka makandida, ezadjiri ndri, pvadjiri voti. Emamera, pvadjiri voti, hata ezo ndrongo zontsi pia, kadjatsofanya izo yakahandza, ngezidjo ka umzi yake kafanya izo handza windri. Namrekeze argument, ezidjo ka umzi yake kafanya izo handza windri. Apvanu yo nde opportunité kana rishinde rime, rirongowe, ritso onese ulemengu, rimwaibishe. Azali we tsi mwanadamu wona haya, pvanu mwanadamu pvoko ngudjo aibishiwa. Ridjo amba ngaridjo mwaibisha, we nde mwanadamu pvoko yehona haya. She mwanadamu yatsuhe nguhora ngu Komori, djumwa tsotsimba nayi, norenda nayi. Yenda hata yankiwa ye beramu ya Afrika. Baada yezo mwamwone zo yenda yafanya, yadiwa zo kana kapvatsi putschiste nge naye. Mwamwono shamfu yendo ye ufanya mahalani yendo ntsi piya hata pvaha dungo dungo mbiyo. Yatsohona hayo, tsi nde mwanadamu ndo mkana narende baba karene ngaridjo mwaibisha, mwaibisha na ndrongo hindri. Mwaibishe na ndrongo hindri, weka na uvu. Azali yeka na uvu, kana pvanu, tsi kadha ngenda una mna kadha nifanye. E Komori yangamia. Hata mabido, apvahanu ngolo madji mabidoni, madji ya nkutsu, ya zuma za hola. Kapvatsi shahula, kapvatsi shahunwa, kapvatsi mdru ushindo hunu mendru hali, tsi la duwani, tsi ndrongo itsokao yontsi, kapvatsi zikiriyo harumwa e Komori. Pvanu mtsodja msele gira narudi harumwa, narudi harumwa voti, narudi harumwa voti. Ede pveni paro. Nyi mwandzo mwende, na mwende. Na mwende, sha sisi, karitsoka na ridjeridjeri tilo harumwa mtabatini. Amdjo para mtukufu. Karitsi harumwa ukaya ridjeridjeri tilwa harumwa mtamati. Ridjeridjeri tilwa harumwa soyo litsona sortie. Là, ce que l'on appelle en français un impasse. Un chemin sans issue. Karitsi twari. Eka nganyina mali, na mrenge, rime, riwane mbwana inu heli ya ladhimu. Alo? Ngapvo wanadamu wajinga. Ah, pvanu, na mziye, mtsidwa manungo za kudeta. Djau na djau, mtsidwa manungo zorwa hitswa kadha na hege na mwende. Ngelo mwende mwende mwamtowe. Ena mwende mwende mwamtowe. Na mwende mwende mwamtowe. Eka ngamfikiriyo, ka ngamdjoka ushinda mumtowe ha voti. Mwana mapvo katsuwa pvungu, uritolo mfano wa gabo. Uka, est-ce que tsiwono, tsiwono. Tsiwono, thumma tsiwono. Sha ntsi, tsi ntsi. Esa hula, hama Mali, huono mwananyasi, ayi, Senegali, huono mwananyasi pvwarenga wafungwa, sha Senegal kamili wasubuti wasoma soni, sha ntsi. Pvwakobeshwa pvatsodi hamba mba andzi, wotswe uha wontsi piya, tsi pvwako Mkomori, eka hatswane mdru avekaki, ola tsi mdru ulona hata mbuda. Ola tsi mdru ulona hata mbuda, yetso rindrindra. Tsiparo kana mwana mshe wahangu. Ngami Komori hadjaswa ni hari wala mapolisi, wadja msari bala ngo mrengo ndi wamfunge tsidje. Tsamba washanu, mroye yapvo. Tsimsabala, tsimtsambuza, tsimrini ngwani tsambe udjodo tsingala pvanu mdjo mrama mbahi. Ndo pvadjo subuti hadisi wakati wu. Kwa utsoro kana bunduki. Sha sisi Komori. Bo, avu. Udiwaza ze voti za 2019, rifanya maandamano, rende hata tsidjula nda ubu pare magudjula. Rende rihola mbaka shibalandwa hawatso. E ono mradi satana. Pvanu Azali, uwo nguridjuo. Nguridjuo tsena hare tsudji. Inde mana mkana na mdje, na mdje, na mdjuhe mdje nyontsi piya. Ngudjo kana kamna ufanya ndrongo. Badi pvanu izo ndizo nadjo handza. Sontsi piya ridjo handza ze voti. Sha eka nda zinu zahatru sina Azali, harumwa daula, pvoko wanadamu wo wao, kwatsudjwa udjila mwa wadjirundru mwa wele ukana no. Tsi nde heli inu, nezo zontsi piya ndapvo kwatsoze ukana. Watsoze ukana, badi pvanu avocat nge Farantsa ngudjo nereya, e mwana mavocat, wareme telefoni nere nere. Mimi, ngamina maha mitsanu pvanu, wallahi ndjapvahiza hata mba hindru. Eza zo nganimwambiyoni, ba tsimwambiyoni kantshandje. Mdru atsidjo shokana, tsipvahiza mnasho mwenda Komori, homba gari mdru adjo tshangaze roho yahe. Pvanu pvatsa tsishandje, he comportement nyontsi piya mloniyo, eza zo ndje tsilembwana. Ndje tsilembwana. Sha ulo kana tsidje hantsu kana ngama asphyxié wandru wanu, ntsu wasaidiya, pvao wasa ngwafanya kwatsu kirelewa. Hata wala watsimbi waoze na ikwatsu kirelewa. Tsenda hata moment donné, tsamba, wange bidi nsoulagé mbapvi, e roho yahangu, mtsidjo djishangaza. Sha! Ngamredjeni oneso kana. Uwambao kaya. Apva nkaritsutsaha, mtsivumbulia ndrongo za kudeta na kadha na kadha. Yana mwamba nukana nkutsaha fanya kudeta ndo, ko kudeta mdru kanlo djenshi nkodeni. Kudeta yo fanywa nele djenshi. Shikarambo kane mwanadamu ibidi rimposhe hitswa. Au, yo haki. Dhwalimu, dhwamana dhwalimu djoyi, yadje hantsu kane hazahe utswa mase, utswa zirenga riyali. Utsorenga riyali ye hano ne nyanganya no fanya misafara, yede hazalo niyo no corrompre wanadamu bahi. Mwanadamu udjuo yo haki, ikarundrwe bahati, rimpve she hitswa. Yo tsi suala kantsi rido kantsi redjipaswa she hitswa. Yo tsi suala kana rido kantsi redjipaswa she hitswa. Sha shinipaswa she hitswa mimi, ndo wakati mwambo kana ketsu tsaha kudeta na kadha na kadha, na pvo ezadjiri Mali, ezadjiri o Gabon, mrabada hu, o Burkina Faso, ezadjiri o Niger, hata eze ntsi zo zontsi pia, nganyi djimwambo kana, ah, ils ont bien fait, ils ont bien fait. Sha nyinyi kamtsutsaha kudeta, nyinyi kamtsutsaha pvarolwa mdru hitswa, kadha na kadha hata zo ndrongoo zo zontsi pia. Ne zadjiri ho ngamzirehemuo, no za encourager. Badi leo kamba kudeta, kudeta tsi dola. Ila hamba révolution patriotique. Ila idjiri hunu. Epvanu mfanyo kano wakati ya révolution ya Farantsa, ya 1789, iyo idjadje. Pvanu hata ngapvo wandru waulwaya, pvatrwa damu. Pvatrwa damu Rumani, hata mfaume yakayi horere mdrumshe watsomiswa poto djudja, wapvulwe zitswa, warwalwa hitswa. Yo nde heli, yo tsi kudeta, yo révolution, harumwa mwanadamu wapve udjawali. Donc, mimi, ngamsubuti nambe ukana ntsi twari, wa udjangadje harumwa ndzia, itsona na iro, na pvapvanu pvorosheya, itso ndo tsoka ngaritulwa harumwa piège. Hayini ulo na riali, na undre taratibu ngamdjo nswamihi. Hayini ulo na ndrongoo zahe, na undre ndrongoo zofanya, she solution tsuka hari rende harumwa voti. Ritsidje rihadalana. Mwanadamu pvoko ho mahalani yontsi pesa tse mizi yahe he hantsi. He hantsi. Ngamdjo muhade mwana mkomori, uka hari na ndrongoo ndo harumwa voti, voti zendri, apvo Azali ngudjo renga narenge yende. Narenge yende, sha si tsi mengoni mwa wandru ridjo cautionner ndrongoo dja izo. Haizo. Nambe ohe risala inu. Nambe wananyasi ikao, ngwambo kao ndasi. Wandzo watrahise bwana inu. Wambo ngwadjo kahenda harumwa voti. Na ngwadjo ukana kapvana kauka voti. Ikao haswatan wakaona Azali wakaufanya hazi wona ye muda mwindji. Warudi apvaha wadja wadjira ndo kana wo ndasi. Wadja wababaisa wandru ngwandzo watwaharishiwa kebala wongo watwaharifu. Na pvo ngaritoza nkudi zahao. Rimwambeni ukana wandru mwatsawo harumwa ze piège. Esa ngasi harumwa bwana inu, wendji walizo bwabwau, na rende harumwa ze voti. Wotsi wandru pvoko riparo waona, hau riparo weshiya. Sha si rilo makini rakantsi rarengeleze roho zatru ramba kapvatsi voti, ngamridjuwao na ngamrirambuwao ndrondrondro. Haizo wanazidjindruwao, walengao na rende harumwa voti na rende bo, ngariwambiao ukana. Na mwendo harumwa ze voti zanyu nyi na Assoumani Azali. Bari kantsi ngarimlindaoni. Sha kamna urirohora, kamna uritria harumwa piège, ezazo ngarimwombeleaoni dua ndjema. Djo raombela Mwinyi Baraka usiku ya kado ha Azali ramkana, haya, Mnyezi Mngu naunike ushindzi, Mnyezi Mngu naunike kabuli. Mnyezi Mngu namnikeni kabuli, Mnyezi Mngu namnikeni ushindzi. Sha eka mdru dola, karitsuhenda. Eke e tartibu nda ila wiyo, karitsuhenda. Na mwende, nyi mwono kana, nganyina hawa ya udjo enda harumwa voti, nyi ne mdru uwo. Nyamtsidwa apvo kane pvanu kamtsurongowa, karitsurongowa. Ngasi convaincu, yo kana kapvana uka voti, na hata même nyi mwandzo mwende, mimi personnellement, ngam aminu kana, enge mdru ondra voti mtsodjo ritrahise. Mtsodjo ritrahise. He namna pvoko ndo mdjicomporter harumwa e suala inu. Wananya watukufu, tsirenge muda mwindji, na humtsahani swamaha Mngu ahipvendza, ike itsoka tsirongoa mrongozi watsu ladhimu, mniswamihi, mniswamihi wadjau, ha wakati kao tsimwambiani rangu mwando nukana, ngami mlemevu, ngami mwade, sha hunu utsosana risihe mbapvi, rioneso kana ngasi pvanu, wandru watsudjo fikiri ukana pvanu ri itsilembwa na, sha tsukaya na ala la hakika, ngaye swiha ngiyo ndjema, iritsoko fanya djitihadi, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya, ike hasontsi piya, ngudjo rirwaliya ushindzi haraka pvanu, djeheli yarwa ushindzi harumwa ze ntsi zindrwadji. Haizo, mtsihafilihe, no wasasanyao ze mali, no wanafiki, warizinisao, wendo wetriya, wanazizingiri hula na hula na kadha na kadha, wedja we, wandze ke pvala ngo ndasi. Ba Mnyezi Mngu nguwaono. Mtsihafilihe wananya watukufu. no utadjiri wa mali ulo na Usumani Azali, ba wallahi, kapvatsi laheya litsohutswa. Mtsihafilihe, mtsihafilihe wananya watukufu, nizo yafanya. Ngamwesheleo harumwa Kur'ani Mnyezi Mungu hamba ndrini? Hamba: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. Ngwatsi ngodjo djunambieni zo tsondjila riali hata. Zo tsondjila mali hata, bahi ngwadjo enda hata ngwadjo diwaza, uka pvanu wandru wadjo kahufa. Ngwadjo fikiri ukana هم الخلد, wandru wotsoka pvanu hata dahari, kwana paro hufa. Na ngwadjo fa ze mali zawo ziwole. Ngwadjo hangamia, ngwadjo honeswa wiyi wananya watukufu. Hata mpaka wazuru ye hufa. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Zinda zila pvo kuka uzihara ya unabati. Zo tsi za kweli. Na nde hufa. Wallahi, wala tsi wanadamu wa Mnyezi Mungu. Wala tsi wanadamu wa, ani, mwono hima we swali, wala tsi wanadamu wa swalo ha Mnyezi Mungu, wananya watukufu. Ho mwando ni pvanu tsimwambieni ukana, shaitwani, shaitwani, wala rambo shaitwani, haka uka nde ne malaika. Na Mnyezi Mungu pvo yaka udjuwa ye mndru, baho wakati yenda yahudumu Adamu yadja ka uhambiye malaika ukana kadha na kadha, bahe malaika wadjihafilisha, mukana: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Bahe Mnyezi Mungu hawambiya ukana ndrini? Hamba: إني أعلم ما لا تعلمون, ngamdjuwo ezo pvoko kamtsudjuwa. Ezo Mnyezi Mungu yaka udjuwa, khaswatan wanu watsuka udjuwa hindri. Ho, eka udo tsengela dingoni mwe aya Mnyezi Mungu hamba ndrini. Wakati yamba ukana namsujudiye, wakati amrisha malaika ukana namsujudiye Adam, bahi hidji shaitwani. Wala hado amba Azazili, hama Azali, Azali, Azazili, Azali woyi, Azazili. Bahi shaitwani hahara usujudiya, hahara usujudiya Adamu alayhi salam. Bahi Mnyezi Mungu hakamhukumu hamba ukana ndrini, hamba: كان من الكافرين. Wala haka mengoni mwe makafiri. Bahi pvanu mtsone Usumani Azali. Uka hari ngwi mwa haswali, uka hari nwende kantsi nde na Saidi Mufti, ye ishile darasa na kadha na kadha, mrenge ukana ola mwanadamu yakaura Mnyezi Mungu, كان من الكافرين، وهو كافر. Yakantsi, wandru mrambuwao, munafikun. Ikao ngudjo djundra harumwa ye Darul Asfar, insha Allahu, heze mbi pvoko ndo azitimba wentsi, harumwa entsi yahatru. Mnyezi Mungu hakaudhalilisha shaitwani ha sababu hindrini? Kibri. Harumwa wanadamu wa rawaenshi duniani, wendza kibri, kapvatsi dja Usumani Azali. Nezo nde zangamiza shaitwani. Kibri. Haharaya, hadjono mhuyu. Azali hadja, hamenye heni manungo, emishindzi yahe Komori yontsi piya hemenye. Hamenye omdungano wahe Komori, kapvatsi mdji ya pvaho ulo mdji. Mnyezi Mungu hata vuruze neema zontsi piya. A mwanadamu djuwo, ude mwanadamu djo kokantsa dori paswa shaitswa. Wede mwanadamu djo kokantsa dori paswa shaitswa rabo kanana pvanu we Muislamu na kadha na kadha. Wallahi, wola tsi Muislamu ngani mwabone Mnyezi Mungu. Wola tsi Muislamu. Hezi trendwa. Wanga wandru wadjo djuwa mndru kadwamba mwanadamu tsi Muislamu, hayi. Nge karina mbo kana harumwa Kur'ani, kudjeshiyo kana Mnyezi Mungu hatso, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها، mramenini, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب, wo wayili, watsovumbulwa yapvo, rayire mdrumshe. E wangapvi wavumbulwa tsena ruwadjuwao. Yapvo mratsido kamhara mwanadamu woneso upeu tsi hindru, na rusubutira mkana kafiri. Lo kafiri, heze ndrongo zifanyao, nguenshi hanyangu lina nyoha, na nyigangi, ha wakati kaunga rudjokana yo mtrume hata rambiwa kana, ambende nini? إذا أتاك habe, mriendela, mdru kamba dje? Mriendela mgangi, yatsende nda yamwona, yaridi ya amini zila mgangi pvokodo yamwambiya, handu tsoka utsoda umono wa uamini bahi, فقد كفر بما أنزل على محمد, wo haharaya, hakufuru izo pvoko ndo Mnyezi Mngu yashiso djuu mwa Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Mana ndi ya Qur'an. Nge mwanadamu djuwo mdjuwa, wo kana ngweshi harumwa ndrongo za nyigangi. Hafanya ze, mdru ame nini za yima, eda vuriza harumwa ze madjo Komori wanu wasungu wa mabubu. Wasungu wa mabubu. Ha? Ngwendjuwa hefanya misafara inu, wakati afanya misafara enda, ye misafara mindji ya ile ntsi pia, pvalo mahala nendao, wakati windji ngena wagangi wadjo mwona, we kantsi enda we hadisi. No wasujudia. Wetsi nde mwanadamu kana rikantsi ndo fanya mzaha sina ye. Mwanadamu djuwo, wo kafiri. Haizo, mtsishangaye no utajiri alo nuwo. Mtsishangaye no upeo pvoko ndo yalo nuwo. Mtsishangaye no utsihindru pvoko ndo yalo nuwo. Ba ko yaka mwi, ko yaka tajiri, ko yakana ufaume raha na Firauna, no wakati Mnyezi Mngu yakotsaha mwangamize, hamba, الآن وقد عصيتني. Adaba hano usoni kufuru, izo nde zahundre bwana woyi. Wola, ngaridjo hamba hata, سواء عليه, sawa hosoni mwa wandru wala. Kwana uredjeyi. أأنذرتهم أم لم تنذرهم. Rawambiya, rakudja wambiya. Haizo wananya watukufu. Narimakinihe, muhimu yangu ndo ukana nimakinisheni. Rirentse harara. Baba ngapvo iho rakaze, rafaliki. Neze dua riziombao, ngaridjo hundra kabuli, insha Allahu, pvatsina hata tafauti. Nganimshukuriyoni hodji mlifu hanyu, ngamdjo hunswamiho ule pvoko ndo kina kanuwo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.